te voy a enseñar 3 maneras de llevarte tu licuadora por 169. Y esta es la primera. Mira, tenemos aquí el comal de hierro forjado de 13 pulgadas junto con una cazuelita de 6 cuartos que también es de hierro forjado. Pues bueno, tú comprando este combo, tú ya calificaste para llevarte tu licuadora por 169. Y en total lo que vas a pagar son $4.99 ya con el tax y el envío incluido. Y esta es una segunda opción donde tú calificas para llevarte tu licuadora por 169 solamente comprando esta cazuelita de 16 cuartos de 3 capas de acero inoxidable, que es buenísima, pues tú sabes, para un molecito, un buen arroz grande para esas fiestas que uno tiene. Pues bueno, este set es calificado para que tú te lleves tu licuadora por 169 y en total solamente pagas $4.99 con tu tax y tu envío. Y esta es una tercera opción para que tú te puedas llevar tu licuadora por 169 comprando lo que es la 4 en 1, que tú sabes que te sirve para smoothies, para ensalada, para hacer tus picos de gallo, frijoles refritos, de diferentes cosas que puedes usar tu 4 en 1 y también la cazuelita de 4 cuartos antiadherente que está divina. Así que tú comprando estos dos productos calificas para llevarte tu licuadora por 169 y ya con taxi y envío solamente pagas $4.99. Así que te estoy mostrando 3 opciones donde tú no puedes dejar esta gran oferta. Y recuerda que solamente es por periodo 9 y ya pronto está por acabarse. Así que si te llama la atención, contáctame. En mi perfil encuentras toda la información. No te olvides que los pagos los puedes hacer por 83.16. Solamente 6 paguitas de 83.16 para que tú obtengas tu combo.